Eh, kamu se cerita ta pe mimpi lo. Apa lagi ngana pe mimpi? Nggak tahu, tadi mimpi tadi malam. Tapi ulang tahun katong ngana beli akang kalong. Ngana katong beli akang kalong dang. Kemarin tas, ini kalong. Iyo, masa kata dia satu set? Nggak mungkin lah. Mar tahu katu eh? Mar gimana eh? Boleh tahu dang. Kong masa kata to, tu iPhone 16 kata yang warna pink le kata ngana kasih pa kita. Gimana kan tu mimpi kong begitu, so mas lah, liburan, iPhone. Tunggu jo nanti ngana pe ulang tahun kong mo lia, sapa tahu terkabul atau bagaimana begitu. Iyo, kita heran. Kong tiap hari tu mimpi itu no. Tiap hari. Tiap hari, paling kita tidur sebentar, mimpi yang sama le depe kejadian. Oh. Iyo. Mimpi rupa sepakat deng kehidupan. Ya, cuma kita cuma se cerita ta pe mimpi, cuma se cerita ta pe mimpi. Tapi ulang tahun kan tinggal 2 hari, jadi kita ni cuma so terganggu tuh. Iyo, iyo, makang jo, batenang kong makang jo. Iya, iya. Pelan-pelan ya, pelan-pelan. Pelan. Bajalang jo, bajalang jo. Dudu, dudu, dudu. Surprise! So ulang tahun to ngana? Iya. Happy birthday. Iya, makasih. Oh, ini ngana pe kado. Berat jo. Terus mau tiup lilin ya? Iya, tiup aja dulu. Tapi kan cuma mimpi, kwa. Pokoknya, semua yang ngana pe mimpi itu ada di sini. Kita kan cuma bilang, kita cuma se cerita pa ngana. Iyo, terkabul semua. Pokoknya, semua yang ngana pe mimpi selama 1 bulan berturut-turut itu ada di sini semua. Mana ini bikin kita merasa bersalah, eh. Makasih banyak, dang. So boleh buka? Iya, buka. Kita kan cuma mimpi. Eh? Ah, ini dia. Ngana cari tahu semua apa yang ngana mimpi selama ini. Ngana cari tahu di tentang mas, tentang hotel, liburan. Depe arti samua di sini, depe kunci. Kalo ngana tanya pa kita, kita nda tau. Jadi ngana baca samua ini, ngana pe mimpi-mimpi ada depe arti samua di dalam ini. Kita ada mimpi tadi malam to. Kita, ini mimpi to. Ini mimpi to. Jangan, jangan, jangan. Ngana peka memang. Kita pe maksud ngana.